opening prayer tw ni kumna laa zut, kumna intercessory prayer tw ni kumna laa zut sw puni the. Kumna thowkumhmei katuang katuang personal ryanramei nai bam khwan ni ti tho, kumna mi tuang dam khou hei ni kumna kalum zauhlou pu tho. Tabui tuang ryanramei nai pu cho twmei aniu bam duna bam zaeng khou thay mak khe, kumna sin Ravguangc thaylouna bam e. Kumna opening prayer hei kumna laa luai kan e ti tho, kumna intercessory prayer kalummei ganv khou tei kumna nangniw tuang ravsuai tei kumna ningtowlou pu tho twna kumna zaenghuaymei tuang the. Hei intercessory prayer khang hei kumna kadang padeih hei kumna special prayer points na naina bam e, mei hei meic guayna maku chamlouna kalum chamlou khang zaenghuaymei tuang the. Reymei khou aniu nac nunc guay hei Delhi khou rui thay mak ge, Chennai khou rui thay mak ge, tabui tabui khou rui thay mak ge, kai zuan khang twna tat bammei nunc khang tei kumna huayney rou khou Monday nungc khou ni tat puni, ganei khou ni tat thau kan the, kumna taw hei journey tatna bammei ni nai kan e, kumna mi nunc khou tei zaengmei ruina khatni ryanramei ruina dui tarimei kawdahmei khou ruina sisuaimei pat mak khang khatni leinai lei thungc hei zuanglou mak khang twmei khou tei kumna aniu kalumlou rou khou reymei khou, kaneimei khou ruina ravkai tuang tithe and offering hei kumna kalum puni the. Ravguangc ruina gayna suaihiamlou tina ravkai khang tiilou nina tiilouna bammei nunc khatni tiiguanglouna bammei nunc khang offering huayney puni khatni sei tii ngam mak sini tiilou nina bammei tuang lungning nunc khang tei ni kumna thuanc kumei swna kumna Ravguangc khou kumna huayneylou puni the. Kumna kathumhmei khou church kadai swna Delhi khou bammei tuang churches guay khang kumna huayney khou, churches guay hei taw kariu nuh ti mak nga online khou kumna sw bam guay the. Kum bam pu sini Ravguangc tuang gaymei, Ravguangc tuang cham hei thaek makna tabui tabui bam pu sini, radio khou bam puni ni, internet khou bam puni, TV khou bam puni, tabui tabui bam sini Ravguangc tuang gaychamv hei thaek makna proclaim swna dinc bam kandiu khang, kasaeng gaymei tiilou khang kumna churches guay khang kumna huayneylou puni the. Padeihmei khou ruina aniu lockdown swna bam twmei zaeng khou, lockdown phase 4 swna gut twmei zaeng khou ruina, lockdown khou tingsaeng tuang twmei zaeng khou ruina reports khou ramh the, pau khou, news khou kumna nsaek chu guang the, child abuse hei kumna physically abuse loumei hamhmei the, kumna puipu lungpuam khou ruina ngana ta kumna bailoumei kummei hamhmei the, divorce tuang rate kummei gay ku the, kumna family hei taw thu stable sw mak guangmei ganv ni kumna guang the twna kummei pau hei ni peyna chuna bam e. Kummei zaeng khou ruina mi tuang lockdown tuang period khou mi tuang family khatni alau nunc guay ti hei Ravguangc ruina protect lou padiu khang kumna huayney khang the. Mi tuang prayer points padeih hei meic guayna kumna huayney cham khou, reymei khou kumna opening prayer lana kumna prayer points guay kumna laa sw kei puni the, guayna huayney khou. Suaihiam zauzian kaipouc ringhmei Ravguangc, nang ta thuanc ku e sei hei. Nang nac nunc aniw khang kabam bam baina bam khwan sini, mi kumhmei tuang gaymei tuang facility hei, online service hei tiilou dam khang ta thuanc kumei tuang the. Sei aniw ruina guang kariuna nang tuang gaychamv king khang khatni nang tuang lu lat khatni kalum chamhmei khou kadam laa chamh khang twna kakai bam, kakai kai bam khwan sini nang zanc khou guang kariuna bam khang ta, akumhmei ganv tiilou khang ta thuanc kumei tuang the. Ataw aniw ruina taanc kei nimei, sa kei nimei, suan kei nimei kaguay hei ringhmei Ravguangc nang ruina nuhloumei bangc khou, nang rui zayloumei bangc khou, nang hym khang khatni nang nac nunc aniw tuang panty khou suaihiam keylou khang nang ruina nuhlou pu tho, nang rui zaylou pu tho, nang bangc khou nsilou e. Lu suanlou nimei, pari phungc guanglou nimei khatni baihbaihmei tuang activity swlou nimei kaguay khou ringhmei Ravguangc nang tuang thanmei bumaengh ruina zaylou pu diu khang nang bangc khou mi tuang service dui kamei ganv hei nsiloumei tuang the, nang ruina nuhlou pu tho, nang rui zaylou pu tho, twmei neimei tuang the. Ringhmei Ravguangc nang bangc khou aniw tuang kadanmei khatni aniw khou ryanramei lungsumei kaguay nang bangc khou pouloumei tuang the. Reymei khou taw nang nac nunc ruina journey swna tatna bam e, kakai kai zuan khang twna tatna bam the. Mei hei ringhmei Ravguangc, aniw neihlamei tuang khatni vacation tatmei tuang ram tat ram khe ringhmei Ravguangc. Tiki ringhmei Ravguangc le aniw panty hei kannuh e thu tho twmei tuang ram tat khou di the ringhmei Ravguangc. Nang kazauh mak ge thu, nang rui bam duanglou mak ge thu ringhmei Ravguangc le, aniw khou si suai nimei rana de kummei zaeng khou ruina, kadai swna taw journey tatna bammei khatni thuan tat dat nimei tuang chaengluan kaguay khou tei nang bangc khou nsiloumei tuang the. Train rui ta bam puni, gari rui ta bam puni, phay rui ta bam puni, tabui tabui khou ta bam puni ringhmei Ravguangc nang rui patlou makna aniw ti hei tang nimei bam khou tei duang tanglou pu o, nang bangc khou nsiloumei tuang the. Heat stroke sw nimei khatni dap tarimei khou rui ryanra nimei, siansuk pi bammei khou rui ryanra nimei kaguay tei ringhmei Ravguangc nang la duaklouna kakai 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 kakandih guang tang la nang ta thuanc ku chapmei tam dam tei tiilalou pu o, nang bangc khou train khou tatna bammei kaguay nang bangc khou nsiloumei tuang the. Kumna ringhmei Ravguangc taw hei tithes le offering khang ni huayney e, ravkai khang twna lungsuna Nang tuang ministry hei gayna taanc kai kaniw khang twna lung suna tii patlouna bammei ni azuh naina bam e. Tithes offering tii guanglouna bammei tuang syandui kaguay khou ni ringhmei Ravguangc nang tuang suaihiam tiilou pu tho, nang ruina sinswlou pu tho, nang tuang guangc kandih khang kage naimei nunc khang tei taanc bam ngam diu khang ringhmei Ravguangc nang rui suaihiamlou pu tho, chwn thanlou pu tho, nang bangc khou nsinguaylou dammei tuang the. Mi na ramh makna taw Delhi khou churches online khou swna takeina bammei azuh nai the, TV khou swna takeina bammei azuh nai the, aniu physically guang kariu nuh makmei zaeng khou ruina aniu khou katuakmei kasaek naina bam e. Tiki ringhmei Ravguangc nang tuang gaychamv hei thu, nang tuang gospel khatni nang tuang lat hei thu thak makna, mi tuang TV khou bam puni, internet khou bam puni, radio khou bam, tabui tabui tuang platform khou bam puni, nang tuang gaychamv hei thu thak makna dinc ngam khang tei ringhmei Ravguangc nang resource tiilou pu tho, pumtan tiilou pu tho, nang rui zaylou pu tho, nang bangc khou nsiloumei tuang the. Nang ringhmei Ravguangc nang bangc khou family tuang problem kasaek ni nai bam khang e, taw lockdown kaimei tuang issue khou ruina ryanramei azuh ni nai bam khang the, kadai swna alau nunc ti hei child abuse loumei khatni physically bai daploumei tuang, kummei tuang lockdown tuang situation khou ruina guang kaikhunc tuang problem naina ryanramei pat bammei guay khang ta ni huayneymei tuang the. Divorce na bammei, kakaipu kakaipui ta hei zauclou lakna bammei kummei khatni bai dapmei tuang, gay makmei tuang thiak riak guay nai bam puni nuh the. Mi kaguay hei ni ringhmei Ravguangc nang rui khamlou pu diu khang, nang rui tinchulou pu diu khang, gaymei tuang thiak khou silou pu diu khang nang bangc khou nsiloumei tuang the. Kumna taw aniu ruina taanc kai nimei tuang duan khatni aniu tuang kadanmei nai bammei kaguay hei na khou paulou kan the. Aniu rui pou tak makmei kaguay nai bam puni ringhmei Ravguangc nang rui suaihiam bulou pu tho, nang bangc khou nsiloumei tuang the. Mi guay hei ringhmei Ravguangc Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna huayney tuang the. Amen. Taw thu lu salou nimei guay tw ruina guangna lu zaylou pu tho. Hymdaih lu khou, 123. English tuang zanc khou sa thei, We'll work till Jesus comes twmei tei sa ni the. 123, 513. Neimei khou 671, phay charukna riakseina khat, lu zanc ruina The Precious Name. Lu zanc tei The Precious Name. Lu tuang kasing ruina 671. Mi lu tei suan ra khou. Mpeyna neihla the. Asei aniu tuang Ravguangc ta thuanna atuang lu gaymei aniu suan tow cham the. Meic guayna ni neihla bam kan e, meic guayna ni suan duang bam kan e twmei hei lwm gaymei tuang the. Kumna asei aniu Sunday aniu kalummei tuang kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta thuanc ku the. Tau tu mata khat Ravguangc tuang latchiam hei duinana na meic guayna kaphian chamna khou twna kalianmei tuang the. Bible singlouna bammei guay rui na Bible thei phey koulou khang chamdalou bam pu tho. Kalam gayna kaphian lak e, verse akhat kaneina zaucna kaphian cham khou twmei hei meic guayna khou karianmei tuang the. Kumna asei tuang pary hei tagut makmei dak khou aniu rui na Japan khat le khat ta zauc how lana kariu ta nuh makmei ganv hei kaganv tingsaeng guang the. Asei rui na 63, zaeng riak charukna kathumh tang the aniu rui na kai khou bammei hei, starting from March 22nd, Sei hei 24th May tang the, 63 days tang the. Sunday, 10 Sunday the aniu ruina meic guayna kariuna service khou tow dat makmei. Aniu program baih baihmei ni cancel sw the, Men Society tuang program cancel sw e, summer camp ni cancel sw puni the, VBS ni ataw taw bam punimei khang tei salou ngam mak khe. Khatni aniu ruina taanv khang swna taloumei program azuh hei cancel swna bam the. Kummei lungc khou aniu thu lung mak nuh makna lungc bammei tuang panty khou aniu lungc bam the. La tei aniu khang youth chaplain ruina kalumlou khou sa kamei kumcna, lung mak nuh mak zaeng ruina taw taw tuang nthuan kadau nai tabui sw ni cho twmei tuang luan khou aniu hei kaphian bam e. Temporary solution hei meic guayna rui phu bam tuang the. Kumlana aniu rui thay the, Dolan nung di hei aniu rui zianmei, Delhi khou bammei guay khatni aniu RCFD khou bammei, mei masei kasa ni Dolan nung tei reymei swna first phase swna Delhi khou bammei ta rey khou the. Nthuan ni masei kalam khat ta dat puni. Mi tatna bammei hei permanent exit or permanent exodus sw mak khe. Ki situation na nuh mak zaeng ta bam kei tuang the. Zaeng ruina kaniw khang ni khuaneilou bam khou, bam duhmei guay khatni bamna bammei tan kanmei guay ni khuaneilou bam e twna hei tuang the. Kum ta thu sei ti hei, mata khat aniu kalu, gaychamv hei, Ravguangc tuang gaychamv hei mata khat kaphian cham khang Bible singguang bammei guay ruina, baanv khou Bible sinna bammei guay ruina, Apostle Paul ruina hyloumei tuang chithi, Roman chapter 1 tei meic guayna kaipatlou bam khou, Rommei kalang 1, kathak 10 khou tei aniu reymei swna zauc khou, Paul rui hyloumei tuang chithi, khoutei verse 1 Rom khou rui la puni. Mei mathangc khou John, 3rd John khou ruina verse 1 palou puni. Mi ta sei tuang discussion hei, hei khou tei sw khou tei tuang the. Kumna sei tuang latdyn swna, latpi swna, saploumei lat khou sa tha, an earnest prayer twmei tuang lam khou sa khou tuang the. Lung gutna kalumloumei twmei tuang lam khou sa khou tuang the. Lockdown kahow rap ruina aniu kalum bam the. Lung gutna ni kalum bam kan de. Mi tei tangkhin kaimei tuang makna aniu kalummei tuang pheykamv hei tangkhin kaimei tuang makna taanc bam khou twmei hei karian, meic guayna khou karian dat tuang the. Kumna reymei khou Paul rui hyloumei Romans chapter 1 verse 10 khou ta kumna sa e, sadui kai kan the, katuang background khatni tabui bui ta sa lak khe. Exact verse tu hyloumei twna sa kan the, kumna sa e. Paul ruina sa e, Rome chapter 1 verse 10 khou, Ntaw nkham khou Ravguangc rui nuhloumei theilayna nangniw daeng khou gayna guang tangclou khang ai huayney bam e, Paul rui ti e. English khou sa e, In my prayers at all times, and I pray that now at last by God's will, the way may be open for me to come to you. Mi tuang Paul rui loumei tuang latkaeng ti hei, verse 10 rui loumei aniu thay the. Reymei khou aniu dimlou khang, giu gaymei, ngin chaengluan sw diu twna salou nimei tuang the. Dolan nung tat kanmei, khatni nthuan kai tat khang ta dat nimei, chana puna zianmei, swan rey, champan chamgay, kandauh guay, kalau guay tuang swan riu e. Nangniw rui tatmei tuang chaengkam, khatni aniu Delhi khou bam duhmei guay khatni the. Gui gaymei, ngin tatmei chaengluan sw diu o twmei hei reymei khou kariak tuang the. Paul rui na, verse 10 khou loumei tei, Paul hei aniu rui thay e, katuang missionary journey three times swna kamei kabam gay thangc tat kan the tiki, Rome khou ni neih khat thu kamei guanglou ni twna katuang machunmei e. Kum twna verse 10 khou hyloumei tei aniu thay the. Ai kalumna bam e, Rome khou bammei Christianmei guay khou Ravguangc tuang gaychamv hei dinclou ni zaeng khou rui na, neih khat pi nungc thu, ai suai makna guang khang kalummei kazauhna ai mei tei machunna khou bam tuang e. Kum zaeng khou rui Ravguangc rui nuhloumei lungc khou kaikham laalou rana, nangniw daeng khou ai guang gayna guang tang kha, ai kalum bam e twna Paul rui sa tuang the. Mi tei aniu rui thay the. Paul rui na kalum the. Kalummei ganv khou Ravguangc rui ni kachang gaymei tiilou the. Acts, Taanv Rui chapter 28 khou pat ganv aniu how e. 27, 28 pa ganv khou tei, Paul rui na katuang first, second, third missionary tuang gaychamv dinhmei tuang taanv hei taanvlou lana, Rome tat khang kamei kalum the. Mi ganv khou, kamei Rome thangc guang tang mak khou rui na, Rome thangc tat kani ta thu, kapanty hei danger nai nuh e twmei kamei thay de. Tiki kamei tat ni bi za, Ravguangc ta kalum kan the. Ravguangc rui ni kaikham laalou the, khamhmei ganv khou. Paul rui na taguangmei tei aniu rui thay the, taanv guay tuang pamei ganv khou. Kamei napdahmei ariu kan e, ryanramei i khou, jahaz khou, ship khou ryanramei pat kan e. Khatni pukak di khou guang tangmei ganv khou, kakhai naimei poisonous snake rui na, atei chaulou kan e. Ryanramei ariu rui na, kamei katuang journey tei guang tanglou kan the. Mei Paul hei Rome khou gutmei ganv khou, kamei rui na kalumna bammei tuang destination, kaidai tei thu guang tang the. Tau thu kamei ti hei prisoner swna, kangmei, kang kai khou bammei maansei swna, Paul khou, Rome khou guang tang the. Adih kam charin cho. Ravguangc khou kamei kalum kan de. Ravguangc rui ni kaikham laalou the. Kamei tat guangmei tuang chaengkam tei chiu mak ge tei tuang e. Ryanramei ariu lana, chaengkhat khou thei nuhmei khou, napdahmei khou rui, hi khou puanzing rui na sw katuangmei khou rui, maansei rui na kathamna kaphiloumei khou rui, katuangmei azuh ariu kan de. Tei kamei khou tei nganv mak ge. Lanung aniu leaders akhat rui na, taanv rui tuang khou pat thauloumei tei, Paul rui tat bammei tuang chaengkam khou tei kakhai naimei rui na chaulou bam khwan sini, Paul hei thei mak e. Ravguangc rui ta gulou e. Khang thu katuang mission tei Romans, Rome tuang kaidai khou guang tanglou khang Ravguangc tuang program ni nai khang the. Kumna, kamei rui machun bammei tuang kaidai tei guang tang the, guang tangmei ganv khou, kamei hei free man khou mak khe. Prisoner, as a prisoner. Kang kai khou bamna mi tuang seki hei ki datmei tuang the. Paul tuang panty khou pakmei tei zianmei guay aniu rui thay e. Hei ta kumna asei, mi tuang rayna rapian simei coronavirus zaeng rui aniu Delhi khou bam nuh mak khe, Chennai khou bam nuh mak khe, city azuzu bam nuh mak khe. Aniu kai thangc, aniu puipu bammei bam thangc nzuan dat khang taw tat bam gay tuang the. Mi hei chiumei changluan khang mak ge tuang e. Kailuang Manipur thangc, Nagaland thangc gayna bammei bam khou, katow kana guay city khou bammei guay rui na, kapui kapu lun howlou ni rana, thei sini akai thu thei dat ni the na, pagei the, ganv khou, layna khou ni phungc pat gay mei the. Timi pum positive case hei sw bam. Positive case hei gay than bam. Thow tuang khuay cho, patmei guay tuang khuay ni ra mak the. Simei rui na katu patmei tuang kumhmei thei ariu the. Paul ni, aniu zianmei guay, Paul tuang chaengkam tei aniu makum khou, kamei Rome khou guang nina, machunna, kalumna, ta kani katuang chaengkam tei katuakmei peyna nai kan de. Ti thu, kamei rui machunmei tuang kaidai guang tangmei ganv khou kamei zaengsimei tuang mak e. Kang kai khou prisoner swna kamei neihlana mi tuang city hei hi kan de. Ti kumna, zianmei chana kumna ruk rian, lanung Delhi khou rui na reymei swna ta rey mei guay kani taw train khou dungc tu bam khou e. Ki kaniw tuang phone khou meic guayna khou access nuh de. Kani nthuan ni tat dat nimei nai gay e. Aniu tuang, nangniw rui tat nimei tuang chaengkam tei chiu mak ge twna salou nimei tuang the. Apostle Paul khou pakmei tuang tei kakhan towna, kalummei ni kazauhna tatlou bam khou twmei karian tuang the. Kazaeng thu, Ravguangc rui na kumhmei tuang chaengkam khou tei Ravguangc ta kazauhna bam e. Paul tuang chaengkam simei khou tuangmei khou tei, rui kakhai naimei rui rui chaulou sini, Paul hei thei bam e. Ravguangc rui na kamei tang tat nimei bam ta tiguang tanglou kan e. Hei ti kumna nangniw tatmei tuang chaengkam khou ni, kamei bam nimei bam tei gayna tangmei sw di o twmei hei karianmei tuang the. Taw sana bam gay e. Train khou tatmei hei safe sw mak khe, maansei kariu gay the. Tuzang khang kau the, dui kau the. Bihar khou train kham kai rui twna, kasut kakhiammei rui, kaihowmei rui padik the tw bam e. Chiumei tang rui na mak ding e. Tiki thu tat mak ni nuh mak zaeng rui na aniu ta lum tuang the. Ravguangc rui na meic guayna khou ramrui namei sw diu twmei karianmei tuang the. Chiumei chang rui na mak e. Takmei guay tei Manipurmei khang swna Jiribam khou rui na bat puni the. Jiribam khou rui na katuang district tei phungc tat kan the twna bam e. Khou tei rui na aniu zianmei aniu puipu kai khou guang tang, kailuang khou guang tang nuh mak khe. Rules and government norm nai thai rana quarantine bam khou, 14 days bam puni. Nangniw rui ningmei paeng tha mak khe. Mi tei bam puni ti the, katuangmei hei chaengluan khou nai puni the twmei thay rana, takmei guay ni pat kan tuang ni the. Kummei tiki thu, Paul khou Ravguangc rui zaylou kummei tu kumna, takmei guay nangniw tuang chaengkam khou, nangniw rui tatna bammei tuang ngin chaengluan di hei pui gaymei si diu. Bamna bamna bammei guay, kailuang khou bammei ni puipu guay ni, nangniw tuang chaengluan kalumlou bam e twmei hei guay nang kalian tuang the. Kalumlou bammei kiu, lung gutna, zianmei kazauh kalum bam e twmei hei, sei tuang latpi swna ni salou nimei tuang the. Kai the, ni rui Paul rui hymei tuang chithi khou, verse 1 lapatmei tuang the. Tau thu kaneimei khou, Third John, John rui hymei tuang gaychamv khou, Third John chapter 3 khou tei, mi guayna khou kariak, pa dat khang kariakmei tuang the. Aniu rui thayna bammei tuang pat bam de. Khou tei Third John chapter 3, no, sorry, Third John chapter 1 na de, verse 3 khou tei kum sa e, kaneimei khou. Kungna nzianmei, ramh lam guayna khou nang khang gaymei rana ariu bam khang khatni nang bumaengc khou gayna bammei kumna nang pum ni gayna bam khang ai kanei bam e. Apostle John rui na, akai ruk lat khou Gaius khang, English khou Gaius khang hyloumei tuang, machunna hyloumei tuang latkaeng akhat nai the hei. Mi khou rui salou nimei thu, gin ta kamei, kailuang pat khang ta kamei tuang chana kuna guay khatni Delhi khou bam nuhmei guay ni, city baih khou bam nuhmei guay ni, heikumhmei tuang ravpian simei tuang ganv khou ti hei, nangniw khatni aniw, meic rari, nang rari, nangniw rari gayna bammei sw diu sa ni tuang. Kazaeng thu Bible khou ti e, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health. Nangniw pum gayna bam o twmei hei John rui na Gaius khou kadi makmei tuang latkaeng. Mi hei aniu rui na thuanc riu pi tuang the. Tat kamei guay hei pum gay ti gayna bam o twmei sa ni tuang the. Kazaeng thu John rui na hymei tei, John was concerned for Gaius' physical and spiritual well-being sa e. Maansei rui na chana kuna khang lunglouna machunna pum gay bam ni khang samei hei, Ravguangc rui ni aniu khou, aniu ta zianmei zaeng rui na, Ravguangc rui ni aniu khang concern nai e. Aniu tuang hakchang pum khang khatni aniu tuang bumaengc khang. Mei tu kumna, sei sei taw hei simei tuang layna patna bammei hei, kadai ta aniu pum, hakchang pum kabiu mak khang rui na, aniu precaution laa bam tuang the. Kai takmei guay ni, city khou bammei ta thu, tuzang khang kau da pi zaeng nai pi zaeng rui na tat kan tuangmei the. Layna ni kasing gay pui nuh e, pi zaeng rui na, physical khou simei guang mak khang, aniu kailuang khang ni tat kan tuangmei the. Bam duhmei guay hei ni, bam nina tu bam tu ram mak khe. Ki katuang taanv rui nuh mak, sandui taanv mak ge the lungc nuh mak pi zaeng rui bam tuang e. Tatmei ni, tat kamei guay ni, bam duhmei guay ni, nangniw pum, aniu pum hei, tai ra kasana chaksinna, pum gay chagayna bam khang karamlou khou twmei hei karian tuang the. Tat kamei tuang guay tuang khou example tuang salou dat nimei tuang the. Gay the, taw thu nangniw tuang gin tuang chaengluan tei tang nimei bam ta patang the. Patang bi ganv khou, nangniw pum gay khang karamh khang kage nai e twna salou nimei tuang e. Mi kiu thu, Jiribam khou tei rui na, kamei kamei bam nimei district tuang centre, quarantine centre bam khou phungclou puni the. Mi bam khou tei, tuzang khang supply tina bammei tei nang rui na kakhat makmei tuang nap ganv ti bam nuh e. Tiki thu, mi nap ganv hei tu ti tha khang si puni gay puni twmei nang thay e. Tiki, kumna rui na, mi tuang nap ganv hei ai thu tu thay mak ge tw tuang ni sw nuh mak e. Ravguangc rui na suaihiamlou diu twmei tuang the. Thow kamei khang, nap ganv tu chana bam nuh e. Ravguangc rui pum gay chagaymei tiilou diu. Mi ta the. Aniu physical being ti hei ni, physical pum hei ni, chaksinna, care la khang swna, mi tuang leina simei khou rui gutlou mak khang ruina aniu pumc hei concern naina sei karam bam tuang the, aniu mask puna bam tuang the, baanv khou sanitizer tei bam tuang the, pumc khou simei gut mak khang e hei a. Mi hei John ruina Gaius khou sa kan the, nang pumc ni gay bam kaniw de. Mi hei taw taw patna bammei tuang ni sa kachaplou nimei tuang the. Kumna, zianmei kai takmei guay the, nangniw rui bam tangloumei bam tang the, quarantine bam khou bam the, khou tw ruina nangniw kai khamhmei khou tingmik kasa tang, maybe after some weeks, nangniw bamloumei ba kai khou tei guang tang dat the, meic ganv khou tei aniu mu rui makmei khat khou Ravguangc khou kalummei hei mu rui makmei tuang ta the. Lwm gutna kadanmei kazauhna nangniw khang ni kalum bam e, nangniw ni chana puna guay khang kalumlou bam tho twmei hei kariak tuang the. Delhi khou bammei, city baih baih khou bammei guay, Kailong khou bammei guay ni, pumc gay khang karamna bammei kum, mi tuang leina simei khou rui gutlou mak khang care la bammei kumna, takmei guay ni pumc gaymei kataw sw diu. Nangniw khou, nangniw pumc khou rari gaymei sw diu twmei kaliak tuang the. Mi hei John ruina Gaius tu saloumei tuang lam khou tw ruina sat patlouna sa nimei tuang the. Kathumhmei khou khatni khamhmei khou salou ni e. The same verse khou tei salou e. Nang kungna nzianmei ramh lam guayna khou nang khang gaymei, nang khang gaymei rana ariu bam khang khatni nang bumaengc khou gayna bam khang si, pumc khang gayna bam khang, pumc khou na mak khe, hakchang pumc khou na mak khe, nang bumaengc ni gayna bam khang twna sa e. English khou hi bi ganv khou, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prosper. Hakchang pumc khang gaymei kumna, meic lung, meic du, meic bumaengc ni gay bam khang, gay bam, gay thau bam khang, lwmmei pheykamv khou bu thau bam khang, mei hei John ruina karianmei tei mi guayna karianmei kan the. Yes, kumna sa e, rey khou, ancient, rey khou Greek tuang ganv khou, chithi hi ganv khou, nangniw pumc gay zayna bam diu e, bam diu o twmei di hei greetings tuang latkaeng swna hi tu e. Mi tei kumna sa e, kathumhmei John khou ni mi tuang latkaeng hilou kan e. Mi tei aniu rui how the. Sei aniu khou ni patna bam tuang leina hei nuh mak bi zaeng khou ruina kabam kabam, kamei kamei bammei bam tang nzuan ta bam the. Mi tuang leina simei patmei zaeng khou ruina how thay cho, aniu tuang lwmmei pheykamv khou mbu thau khang, hakchang tei zianna lungc bam khang, khatni bumaengc tuang lulung kha daic thau bam khang, mi tuang leina hei ruina aniu khang lesson swna tiguang bam tuang cho. Maansei ruina simei tuang tiipatlou bam khwan sini Ravguangc ruina taw nganv healing swlou bam bammei hei lunghlaic guang diu khang, maansei azuh khou katiulou bammei tuang, patna bam tuang leina cho twmei ni aniu khatlou khang gaymei tuang the. Kummei zaeng khou ruina, aniu meic guayna di the, tatmei guay ni, bammei guay ni, kaganv hei mpeyna kung ning the. Aniu ryanra the, bu nei bu hei kainung khou na dungc the. Tuzang khang makna bammei ryanrana bammei azuh nai e. Kai variety khang makna bammei ryanra bammei azuh nai e. Mi hei thow kummei Christianmei makmei lungning kanei, lungning kakhan kailou makmei guay thu, mbaanv tuang ryanramei guay hei ai ryanra bam lak khe. Karana thei kamei sw azuh nai bam e. Hakchang pumc tei kamei care sw mak khe. Kaneimei khou katuang bumaengc khang kamei care sw makmei nunc guay e twmei salou ni tuang the. Tiki Khrista khou lwmloumei guay thu, aniu hakchang pumc tei ni care sw puni, hakchang pumc gay kani ta thu, aniu lwmmei pheykamv khou ni, neih khat neih khat hei ndu thauna Ravguangc ta zianna, khatni bumaengc tuang lulung khou dei thauna bammei pumc sw ni e twmei hei salou dat nimei tuang the. Aniu zianmei guay ai sa kaluaina sa nimei tuang the. Ravguangc rui aniu pumc, hakchang pumc khang ni, bumaengc khang ni concern naina zianloumei kumcna, nang aniu thau di the tau, apumc khou, nang pumc khou care sw khang hei nang khou khang nai the. Simei pat mak khang nang khou khang nai the. Apumc ta ai abumaengc ta zian e, ai alung Ravguangc ta zian e tw bam nga lana, nang pumc, physical pumc tei nang care sw mak ge ta tho, suai the. Kummei zaeng khou ruina John rui hyloumei tei, kaneimei hakchang pumc khatni bumaengh tuang lulung khou care swna bam diu khang greetings hei tiiguangmei tuang the. Mi tuang same greetings tei sa meic guayna khou tiilou nimei tuang the. Kum tu thu gay the. Sei luiloumei khou mi tuang leina simei naina bammei hei aniu khou kandih baih thangc European khou, China khou tu thu tingkum tangkhay bu khou the. Aniu khou katuakna bammei tu bu nei gan pat the. Kummei lungc khou aniu hei chiumei changluan thu ram mak ding e. Mpeyna rana kan ding the. Rana the twna aniu lwmmei phey kamv khou tut keyna bam khwan cho, zanmei guay kiu ram mak the. Ai rana the, azaeng sina dungc bammei ta tho. Atuang hakchang ni suang gay puni the, bumaengh lulung ni suang gay puni the. Mi ta kum mak khang aniu kalummei ti hei, nang kalum chui bammei ta gay the, mi tei nthaeklou ri tho. Ravguangc rui na lwm gunna kalum bam tuang ravsuai tei Ravguangc rui na chulou bam e twmei aniu lwm gay bam khou twmei kariak di tuang the. Kummei zaeng rui na aniu hakchang pumc khang ni, aniu tuang lungc bumaengh tuang pumluan khang ni, as a Christian, responsible naimei maansei swna aniu lungc khou twmei hei kaliak di tuang the. Kummei zaeng rui na ta kamei guay khatni giu gaymei tuang kadi kaluai datmei tuang the. Aniu pumc ni gaymei sw diu. Tabui bui bam ta bam sini aniu ping riu tho, Ravguangc rui khalou bam e. Kalummei hei tatmei tuang makna, pumluan khou lwmmei tuang phey kamv khou bu thauna lwm bam di tho twmei kariak tuang the. Hei guay hei thu nang ai hei Ravguangc khou sincere, lwm gut changna, niamh key changna kalummei paan ni mak hei guay hei gaymei khatni ri ngammei tuang panty sw ni the tw the. Paul rui na talou kamei, salou kamei khou tei aniu tuang pary khou twna example daihmei the. Paul hei Rom kaidai khou rui na patna makna mei kangkaimei sw rana, mei Rom tuang kaidai khou gaychamvmei sanduak the, chithi hy the, katuang panty ni khou ta luai ramei the. Aniu meic guayna Paul kumna seidaw kailuang thangc tatmei khou rui na aniu panty luai kan the ta tuang ra mak e. Ravguangc tuang program khou aniu ta gay khang ka bam e twmei kariak tuang the. Kummei tiki thu aniu niamh key changna, lungning gut chang kalummei ganv khou Ravguangc rui kalou puni, Ravguangc rui meic guayna khang tiilou bam puni. Mei thayna bam tuang the. Sei tuang situation lungc khou, mei bam khou zianmei le kazauhna aniu RCFD leaders guay biak thangc rui, aniu church biak thangc rui na, meic guayna khou kariak tuang the. Meic guayna khou Ravguangc rui na suaihiam gaymei tiilou sw tho. Kinglou bammei guay tei ni thuanc ku bi tuang the. Amen. Aniu rui tau khamhmei khou swlou khang hymdaih lu 672, Anywhere with Jesus. 672. e, Ravguangc khou meic guayna thuanc ku khou, khamhmei tuang tiang a luailou dat khang Ravguangc thuanc ku khou. Kaipouc ringhmei Ravguangc na daina thuanc ku the. Nang tuang suaihiam zauzian gaymei aniu tingmik pum khang tiilam bam e, thuanc ku the. Asei Sunday tuang tingmik ganv gaymei khou ni, aniu mata khat online tuang worship service hei nang rui zaylou the, kadaw gaymei kabam gaymei tiilou the. Nang tuang suaihiam zauzian resource guay tei ni thuanc ku tuang the. Aniu tuang program tei kahaw khou rui luaimei nganv nang rui khalou e, Kaipouc nang daina thuanc ku tuang the. Aniu rui saswloumei guay hei nang hymdaihmei sw di khou, community satuan sini loumei tuang azu nang rui kalou pu o, Kaipouc Jisu na daina thuanc ku tuang the. Kumna asei tuang program gaymei tiiloumei kum, guangnamei tuang ganv kadaw gaymei tuang nang sam, aniu pumna nunc guay nang bam sw tuang the. Kadai swna RCFD kabammei family, puipu swmei thiam thau alau guay kani nang bam sw tuang the. Tau, patna bammei simei tuang rana khou na, khou rui na guangna, sei zaeng ramei tuang summer patmei zaeng khou aniu khou rui na simei kazat zat azu bam bam nunc guay, hei guay rui na na dor na khalou o, nang bam sw tuang the. Thuanc ku the, tau tu aniu saswloumei taloumei guay ti hei, nang rui na, chulou rana, nang rui na, zianlou rana nang hymdaihmei khang sw di tho, twmei tuang aniu bam sw the. Kadaw gaymei tiilou na khang sw di the. Hei guay tei khou luaimei nang khou tuang the tau tu, mi tuang bam khou rui na aniu luailouna, thuanc ku the twna, mata khat mi tuang ganv hei lou ni the. Hei guay tei thuanc kumei kazauh nang dat san tuang the. Kaipouc Jisu Khrista nang dai sw tho. Kaipouc Jisu nang mei e. Amen.